بذارید حضور به من Sono onorata di aver ricevuto il premio di Exodus di quest'anno. من این جایزه رو به سمت خودم اهدا میکنم به همکار شجاعم خانم نسرین ستوده که در زندانه. A mia volta io voglio dedicare questo premio alla mia collega e amica, l'avvocato Nasrin Sotoudeh, che si trova in carcere. و وقتی که او از زندان بیرون بیاد و من ببینمش بهش خواهم گفت که آقای شهردار و مردم این شهر چطور یاد او رو گرامی داشتن. E quando, sperando che lei dal carcere, quando lei uscirà dal carcere, le racconterò come il signor sindaco ha parlato di quello che ha fatto la città per lei. نسرین ستوده یک زن جوانی است که به علت دفاع از متهمین سیاسی به زندان افتاده. Nasrin Sotoudeh è una giovane donna, un giovane avvocato che è stato arrestato per aver difeso dei detenuti politici. و در اعتراض به شرایط نامساعدی که در زندان داره الان بیش از 22 روزه که در زندان که در اعتصام هست. Per protestare contro le condizioni del carcere, le condizioni in cui si trova lei, sono 22 giorni, sono più di 22 giorni che lei sta facendo lo sciopero di fame. این جایزه خصوصا از این جهت اهمیت داره که در شخصی به من داده میشه که پیشینه حمایت از مهاجرین و تبعیدیان داره. Questo premio anche è importante perché viene dato da una città, dalla Spezia, che ha una storia così importante in sostenere gli immigrati. امروز شاهدیم که تعداد مهاجرین در جهان رو به افزایشه. Vediamo che ogni giorno aumenta il numero di immigrati nel mondo, di profughi nel mondo. علت مهاجرت عمدتاً دو چیزه، یا وضعیت بد اقتصادی یا وضعیت بد سیاسی. Il motivo di questa immigrazione di solito i motivi sono due, o la cattiva situazione economica o cattiva situazione politica. عده‌ای به اروپا میان چون بنا به دلایل سیاسی از جمله نبود آزادی بیان، فقدان آزادی مذهب و اجازه نداشتن همجنسگرایی و دلایلی از این قبیل جایشون در خطر و چاره‌ای جزتر که وطن ندارند. Alcune persone vengono in Europa perché per vari motivi, per esempio per mancanza della democrazia, per la mancanza